إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، e bann ki ena iman, ena lafreyer pou Allah, حق تقاته، enn vre lafreyer, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، e napa mor exsepte dan leta de soumision. Bann frer ek bann ser, enn rapel pou momem e enn rapel pou zot osi. لقد علمنا الله عبادة عظيمة في القرآن. Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou enn gran ibadat dan Koran. Me sa aksion la, avan ki li donn nou lord pou fer li, Allah subhanahu wa ta'ala finn adopte enn lot stil. Okenn kitsoz, okenn ibadat, okenn lord, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn servi sa stil la, exsepte dan sa pozision la, dan sa plas la, ki li'nn servi enn stil ase inik pou donn nou sa lord la. Dan ki fason ki li inik, sa lord la, bann frer? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou koumsa, ki limem li fer sa aksion la, e so bann anz osi fer sa, apre lerla ki li'nn donn nou lord pou fer li. Petet, avek konesans ki nou finn arive, mo pa'nn trouv lezot plas kot Allah subhanahu wa ta'ala inn adopte sa stil la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, يا أيها الذين آمنوا. Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن الله وملائكته. Sertennman, Allah limem, وملائكته, e so bann anz, يصلون على النبي. Zot avoy salat lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir salat, bann frer? Ki vedir Allahumma salli? Ki vedir salatullah ala nabi? Salatullah ala nabi vedir Allah subhanahu wa ta'ala fer eloz so profet parmi bann anz lao. Kan enn dimoun li dir, Allahumma salli ala nabi, o Allah, fer avoy daroud, nou dir dimoun avoy daroud, kan nou dir dimoun avoy salat, salat vedir, o Allah, fer eloz to profet, fer flatri pou to profet, mansionn to profet, في الملأ الأعلى, parmi bann anz lao. Sa vedir salat. Answit, nou ena salam, parski nou dir Allahumma salli, apre nou dir Allahumma sallim. Sallim vedir, o Allah, prezerv lekor to profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan li ti ankor vivan, e kan li'nn fini wafat osi, kontign prezerv so lekor, e prezerv so din, prezerv so sunna, sa vedir Allahumma sallim. Parski ena de formil ki nou abitie dir. Nou abitie dir Allahumma salli avek Allahumma sallim. Salli vedir fer eloz to profet parmi bann anz, e sallim vedir prezerv lekor to profet kan li ti vivan e kan li'nn fini mor, e koumsamem prezerv so sunna ziska qiyama. Sa vedir, الصلاة والسلام على النبي. الصلاة والسلام على النبي. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, avan li donn twa lord pou fer sa aksion la, li dir, إن الله وملائكته يصلون على النبي. Sertennman, Allah e so bann anz anvoy salat lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Apre, li dir twa, lerla li donn twa lord la. يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman. صلوا عليه, avoy salat lor li. وسلموا عليه تسليما. Allah servi enn verb, سلموا, li fer li swiv de so masdar. An arab, nou apel sa maf'oul mutlaq. Pou servi pou met lanfaz, vedir petet fer li boukou. وسلموا تسليما, vedir fer li boukou. An kantite to fer li. Pa enn tigit, pa enn, pa de. An kantite to fer li. Sa se lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn done. Allah subhanahu wa ta'ala kontan, telman li kontan ki to avoy daroud lor so profet, telman li kontan ki to avoy salat lor so profet, Ki linn fer so profet dir nou koumsa, ki pou arive kan enn dimoun avoy daroud lor li? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من صلى علي صلاة واحدة", celui ki avoy enn daroud lor mwa, enn salat lor mwa. Par exanp, to pe asize la, nek to dir, "اللهم صل على النبي." Sinp fraz. Ki arive? Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "صلى الله عليه بها عشرا." Allah avoy 10 salat lor sa dimoun ki'nn fer sa la. Ki vedir avoy 10 salat la? Vedir Allah subhanahu wa ta'ala mansionn to nom parmi bann anz 10 fwa. Allah. C'est azim, c'est azim. Pou to konpran sa, get enn landrwa, enn fwa, enn minis inn rantre, enn minis inn al fer enn vizit dan landrwa. Ler minis pe koze lor mikro, minis inn mansionn nom enn bay ki res dan sa landrwa la. Minis inn dir, "Bay Abdoul, mashallah, linn fer enn gran travay pou sa landrwa la." Bay Abdoul, de zour pa'nn dormi. So madam dir, "Ki'nn ariv twa?" Li dir, "Non, linn mansionn mo nom ta. Minis la inn mansionn mo nom." Linn kontan, telman linn kontan, enn minis inn mansionn so nom, linn kontan, linn mansionn mo nom, linn mansionn mo nom fami tou. Mo dir so lafami, so dada tou inn gagn barakat, mashallah. Hein, so khandan inn gagn barakat parski minis la inn mansionn so nom. Sa enn minis sa. Enn gran dimoun inn mansionn to nom, to kontan. Kan nou insan, nou imin nou. Sa nou pa pou kontan ki enn gran dimoun mansionn so nom. Kontan. Kikfwa momem, mo petet enn dimoun, kikfwa momem, me mo tann dir enn dimoun inn mansionn nom, kav, enn ti soz rant dan leker, nou kontan, linn mansionn mo nom, linn avoy mwa salam. Nou kontan sa, vre pa vre? Me imazinn twa si Allahu Rabbul Alamin, selwi ki'nn kre twa, li mansionn to nom 10 fwa. Pa enn, 10. Kouma to bizin santi twa aler la? E zis par enn sel parol to dir, to dir, "اللهم صل على النبي." Allah. To nom mansione parmi bann anz lao. Si enn dimoun so nom mansione parmi bann anz, me kan sa dimoun la pe lev so lame dan difikilte, li pe adres li avek Allah, eski bann anz pa pou responn? Bann anz pa pou dir, "Ya Rab, sa nom la, sa nom, sa dimoun la, nou abitie tann twa dir so nom. Li dan difikilte. Ya Rab." Samem ena dimoun, bann frer ek bann ser, telman zot konn valer daroud, telman zot konn bienfe ki ena dan daroud, zot viv zot lavi avek daroud. E enn fwa, ti ena enn sahabi, li vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo fer enn tier daroud, de tier mo fer dua pou mwa." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Li bon, to fer enn tier daroud, de tier to fer dua, li bon. Me selman si to ogmante, li meyer. Si to ogmant daroud la, li meyer." Sahabi la dir koumsa, "Be ya Rasoulullah, be mo fer lamwatie, mo fer de tier daroud, mo fer de tier daroud, enn tier mo fer dua pou mwa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Li bon, li bon. Me si to ogmante, li meyer." Allah. Sahabi la, to ki dir? Li dir, "Be mo fer zis daroud." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Idhan." Get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so tarbiyat. Ha, get kouma li amenn li ver sa konklizion la. Li dir koumsa, "Idhan." Me kan to fer sa, ki pou arive? "Tukfa hammuk", to traka ki to ena pou et pri an sarz, Allah pran responsabilite tou to bann traka, "wa yughfaru dhanbuk", e tou to bann pese pou et pardone. Allah pran responsabilite tou to traka. Sa ki viv, sa ki mo pe dir zot la, la, parski mo dir zot ena bann dimoun, zot viv ek daroud zot. Zot viv ek daroud. Telman zot konn so valer, zot viv ek daroud. E sa bann dimoun la, zot latet pena stres. Zot viv enn lavi leze. Ziska mem ena bann bon dimoun, Li dir koumsa, to kone, kan nou anvi enn kiksoz, nek nou pans li, apre nou fer daroud. Nou gagn kiksoz la. Samem ki apel fer daroud avek niyat, avek lintansion pou gagn tel kiksoz. Li dir kouma nou fer sa, nou trouv Allah pran responsabilite la. Sa ki viv li kone. Daroud. Wa yughfaru dhanbuk. Tou to pese pardone. Ena fwa bann zenes dir koumsa, ya, e bay, nou'nn fer telman pese, gramatin kanton nou'nn fer pese. Nou pa kone kouma pou koumans demann pardon avek Allah. Twa pe kone kouma pou demann pardon, pe gagn onte pou demann pardon. Me koumans fer daroud. Dir, "Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad." Koumans ek sa. Twa pe gagn onte pou koz ek to Kreater, me koumans ek daroud. Atraver daroud, Allah pardonn twa. Allah sanz to lavi. Enn lot plas, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir enn kiksoz extraordiner. Li dir koumsa, "Wukkila inda qabri malak." Li dir, Allah inn donn responsabilite enn anz kot mo kabar. Kan enn dimoun avoy salam lor mwa, anz la, li mansionn dimoun la ek so papa so nom. To konpran kouma mo dir la? Allah inn met enn anz kot mo kabar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lot lemond li. Dan lot lemond li, pa dan nou lemond, dan lot lemond li. Allah inn met enn anz kot so kabar selman. E sa, sak fwa nou dir, "Allahumma salli wa sallim", sak fwa nou avoy salam lor li. Pa dir twa to bizin al Madina la, hein? Pa dir bizin al Madina la. Kot to ete, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Sallimu alayya, fer salam lor mwa, fa salamukum, zot salam pou atenn mwa ninport kot sa zot ete." E sa anz la, li pou dir, "Ya Rasoulullah, fi hadha al-waqt, al-an, sa moman la la, ena enn dimoun apel intel, garson intel, mansionn twa e mansionn nom to papa, li'nn fer twa salam." Enn lot hadis pli devan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, kan enn kikenn avoy salam lor mwa, "Raddallahu alayya ruhi", Allah retourn mwa mo rouh, "fa arudda as-salam alayhi", mo reponn li so salam. Allah. Li reponn twa to salam. Allah dir, li dir, Allah pou retourn mwa mo rouh, e mo pou reponn sa dimoun la so salam. Sa se daroud. Daroud. Ena telman bienfe ladan, mo dir zot bann frer, ki bann Arab, zot inn devlop enn latitid. Sak fwa ki zot trouv enn dimoun dan enn problem, oubien sipa enn dimoun pe fer koler enn tigit la, ki zot dir li? "Sallu ala al-habib, sallu ala al-habib." To gagn problem ek enn Arab, to koumans dir, fer enn tipe koler, hein? To pou al tir tou bann fler kreol, to pou dir li la. Hein? Avan to resi fer sa, li ta koumans, "Sallu ala al-habib", avoy daroud lor profet. Sallallahu alayhi wa sallam. Si li kalme twa, li ouver to sime, li amenn lalimier dan to lavi. Li ouver bann sime pou twa. Dayer, bann frer, enn fwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li trouv enn dimoun pe fer doua, e li pa'nn fer daroud dan sa doua la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Anna yustajab?" Kouma so doua pou reponn? Kouma eski Allah pou reponn enn doua koumsa? Pena daroud ladan, li pa'nn avoy daroud lor mwa, li pa'nn fer salam lor mwa. Kouma eski Allah pou reponn enn doua parey? Daroud, li ouver laport bann doua, li fer tou bann doua aksepte. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. E zour vandredi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "أكثروا علي الصلاة في يوم الجمعة." Ogmant zot daroud lor mwa yawmul jum'a. Kifer? Li dir, "فإن صلاتكم معروضة علي." Li dir, parski zot salat, zot daroud ki zot avoye lor mwa yawmul jum'a, li pou et prezante devan mwa. Yawmul jum'a. Allah. Depi gramatin ziska aster la, mo poz mwa lakestion, e sakenn poz lakestion, komie daroud nou'nn resi avoye lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, depi nou'nn leve gramatin pou vinn ziska la? Sakenn reponn pou li. E enn lot plas, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki tann mo nom, oubien zot tann nom, inn mansionn profet, mesaze, zot tann enn kiksoz ki pe refer a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa lam yusalli alayya, e li pa'nn avoy daroud lor mwa, li pa'nn dir sallallahu alayhi wa sallam, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn konsider li? Zot kone sa. Inn konsider li kom enn bakhil, enn avar, enn krap. Kouma nou dir an kreol, enn krap. E kifer li pa pou krap, bann frer? Kifer enn dimoun ki tann nom so profet, li pa dir sallallahu alayhi wa sallam, kifer nou pa pou konsider li kom enn krap, kom enn avar? Alor ki atraver sa profet la, sallallahu alayhi wa sallam, arafna at-tawhid, nou finn konn la ilaha illallah. Arafna al-ilah al-haqq. Nou'nn kone ki Bondie ki bizin adore. Atraver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn gagn bate, figir inn kase, disan sorti, zis pou ki nou, nou gagn la ilaha illallah. Sinon, azordi, dan kot nou ti pou ete, devan kisannla nou ti pou poz nou fron, devan ki kreatir, parski kan to pa gagn Kreater, to konn zis kreatir. Devan ki kreatir to ti pou poz to fron? To imazinn twa sa faver la, la? To imazinn twa sa faver la? Hadhihi ni'ma ki'nn sap twa lor dunya e dan axirat. Arafna at-tawhid, nou'nn konn la ilaha illallah. E atraver sa profet la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, arafna al-hayat, nou'nn kone kouma bizin viv dan lavi. Sa profet la, sallallahu alayhi wa sallam, li'nn sibir tou bann difikilte de lavi. Li'nn pas par tou bann etap de lavi. Kifer? Kifer? Pou ki nou, nou kone ki bizin fer dan sa bann etap la. Ziska mem bann savan dir koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala inn permet sorselri lor li, inn permet ki li afekte par sorselri pou ki bann lezot dimoun kone ki bizin fer. La ilaha illallah. Inn aksepte les li bwar pwazon, inn aksepte les li anpwazone, pou ki twa to kone ki to bizin fer. Tou difikilte ki to gagn dan to lavi, kone ki to profet inn pas ladan, sallallahu alayhi wa sallam. E kifer li'nn pas ladan? Pou ki twa to kone, pou ki twa to pa dezespere. Ziska mem Allah inn pran so bann zanfan. Mo panse pena pli bel difikilte, pena pli gran difikilte ki kapav tom lor enn dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pran so bann zanfan. Me kan to pe pas ladan, parski mo zwenn bann paran. Sa semenn la mem, mo zwenn enn madam, li'nn perdi de ti baba. De ti baba, ki pa ti ankor mem ne, pa ti ankor mem forme dan so vant. Me selman li pa pe kapav, li pe plore, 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 li'nn perdi so de zanfan ki li pa mem trouve. Imazinn twa, to profet ti trap so garson dan so lame, e so larm ti pe koule. Abdurrahman bin Auf dir li koumsa, "Ousi ou larm koule?" Li dir koumsa, "Yahzun al-qalb," li dir, "Leker tris." E larm pe koule. Tou sa bann difikilte la, zis pou ki nou, nou kone ki nou bizin fer, ki nou bizin dir. Nou pa dir sallallahu alayhi wa sallam, nou krap pa krap. Nou krap pa krap. E sa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki kantite li ti kontan so ummat. Fawq al-wasf, fawq al-wasf, au-delà de toute description. Sa kantite traka ki li gagne la, zame mo'nn trouv enn dimoun koz sa kalite la, bann frer. Li pe asize ek so bann konpagnon, li dir bann la koumsa, "Wadidtu an ara ikhwani, wadidtu an ara ikhwani." Mo ti anvi zwenn mo bann frer. Bann sahaba dir, "Alasna ikhwanak? Nou pa to bann frer, nou?" Li dir, "La, antum ashabi. Antum ashabi, zot bann sahaba, zot." Li dir, "Ikhwani, mo bann frer, alladhina ya'tuna min ba'dikum, se bann ki pou vini apre zot. Lam yarawni, zot pa'nn trouv mwa, me selman zot amenn iman dan mwa." Li dir, "Mo ti a swete, mo ti a kontan zwenn zot." Enn fwa li pe asize avek Aisha radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha dir koumsa, "Mo'nn trouv Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dan enn bon mood." Enn mood kot li relax, enn bon mood. Li dir, "Mo profit lokazion, mo demann li enn kiksoz." Aisha radiyallahu anha dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, demann enn dua pou mwa. Fer enn dua pou mwa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أعلنت وما أسرت." O Allah, pardonn Aisha tou bann pese ki li'nn fer avan e tou bann pese ki li kapav fer dan lefitir, tou bann pese ki li'nn fer an kasiet, tou bann pese ki li'nn fer an ouvertman. O Allah, pardonn li tou so bann pese. Ler Aisha radiyallahu anha pe tann sa, li konn valer magfirat, li konn valer pardon, li konn valer ki vedir Allah inn pardonn twa, e sa pe sorti dan labous Al-Karim, Al-Sharif, Ashraful Khalq, pe sorti dan labous le pli nob de bann kreatir. E so misie pe fer sa dua la pou li. فسرت عائشة. Aisha radiyallahu anha inn kontan, inn koumans riye, enn kalite riye, li dir koumsa, "Mo'nn riye ziska ki mo'nn tom dan lebra de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam." Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Aisha, ki to gagne? أيسرك دعائي لك؟ Dir to pe kontan sa dua mo'nn fer pou twa la?" Aisha dir kouma, "ولم لا أسر؟ Me kifer mo pa pou kontan? دعاء عظيم، دعاء عظيم." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "يا عائشة، يا عائشة، إنها دعاء، إنها دعاء." يا عائشة، إنها دعاء, se enn dua ki mo demande pou mo ummat في كل صلاة. Dan sak namaz mo demande. Sak namaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer dua pou so ummat. Ki dua? O Allah, pardonn zot bann pese. Sa ki zot inn fini fer, sa ki zot pou fer. Sa ki zot inn fer an ouvertman, sa ki zot inn fer an kasiet, o Allah, pardonn zot, ya Rab. Sak namaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mazinn dua. E twa, to tann so nom, to pa dir sallallahu alayhi wa sallam. To krap. Kouma pou apel sa bann frer? To krap. E zour qiyama, zour qiyama, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe atann avek inpasians so ummat pou vini. Le leader, li fini sur le champ mahshar, sur le champ de la ressuscité, kot tou dimoun pou vini, pou reini. Le champ de réunion, de la réunion, li laba, li pe atann so ummat avek inpasians. Sak fwa li trouv enn group, li dir, "Sa mo ummat sa." Ma dir, "Non, pa to ummat sa." So shawq, shawqan. Li fini gagn so basin, awwal nabi, premie profet ki pou gagn so hawd zour qiyama, se Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li pe atann pou fer zot bwar depi sa delo la. Li pe atann so ummat vini, li pe dir, "Sa mo ummat, هذه أمتي." Li dir, "Non, non, non, pankor." Li dir, ziska ki li trouv enn gran lafoul pe vini. Be li, "Sa to ummat sa." Mwa, li pou kontan pou zwenn zot sa zour la. E li dir, li pou fer sakenn, li pou donn sakenn bwar depi so basin. Nou premie ummat, inshallah. E premie ummat ki pou gagn bwar zour qiyama. Apre nou profet, lerla bann lezot profet pou gagn zot basin, pou kapav fer zot bann dimoun bwar. Sa sharaf. Sa mem ki dir, li pa enn loner ki le profet ena nou dan so ummat. Me li enn loner pou nou ki nou form parti dan so ummat. Shuf kalam? Li enn loner pou nou, sa enn sharaf lana. Parski zour qiyama ki nou pou trouv sa loner la ankor plis. Parski la nou pou trouv ki kalite bann anz, ki kalite Allah subhanahu wa ta'ala pou onor ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La nou pou dir, "Eh, wa, enn sans nou form parti ladan." La nou trouv tou zafer nou pe gagn premie noumem. Malgre nou dernie, tou zafer nou pe gagn premie. Dir, "Eh, mashallah, mashallah, alhamdulillah, Allahumma." La nou dir, "Eh, nou fer daroud, nou kontan nou finn form parti dan sa ummat la." Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa ler la, bann frer, pou enn moman bien difisil. Malgre ki nou pe gagn sa bann fasilite la antan ki ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala pa le koumans zizman. Zot kone sa hadith la. Allah pe retard zizman. Zizman pa pe koumanse. Enn group dimoun leve al kot Adam alayhi salam, dir, "Adam alayhi salam, koz avek Allah, koz avek to Rab, anta abul anbiya, to mem papa de bann profet, koz avek to Rab, dir li koumans zizman." Zot kone sa? Adam alayhi salam ki dir. Adam alayhi salam ki dir, li dir, "Inna Allaha ghadiba ghadban." Allah inn fer enn koler ki zame linn fer avan. Mo pa trouv mwa pou kapav al koz ar li zordi. Apre li dir, bann enn zafer inkrwayab, sa hadith la, enn kontras inkrwayab, bann frer. Kot Adam alayhi salam dir, "Nafsi, nafsi, nafsi." Trwa kout li dir sa. Li dir, "Azordi, mo get pou mwa, mo get pou mwa, mo get pou mwa. Twa, twa get pou twa. Mo pa to profet, mo pa nanye, mo get pou mwa zordi." Chouf, chouf, get sa diferans la, la, hein? Ki Adam alayhi salam dir, "Nafsi, mo get pou mwa, hein? Mo get pou mwa. Get to zafer twa. Mo pa kapav fer nanye pou twa zordi, get." Bann la desann al get Nouh alayhi salam. "Ya Nouh, anta awwal rasoul, to mem premie profet, fer sa, fer sa, zizman pe tarde, dir Allah koumanse." Nouh alayhi salam donn mem repons. Li dir, "Nafsi, nafsi, nafsi, mo get pou mwa, mo get pou mwa, mo get pou mwa, to get pou twa. Mo pa Nouh azordi, mo pa, kouma dir, pe amenn mesaz ar twa, mo pou 900 lane, mo pou pran pasians ar twa zordi la, non. Non, mo pa Nouh, non. Nafsi, nafsi, mo get pou mwa, get pou twa." Bann la desann al get Ibrahim, Ibrahim alayhi salam, enn kolos parmi bann anbiya, enn kolos. Li donn bann la mem repons, "Nafsi, nafsi, nafsi." Bann la al get Mousa alayhi salam, mem repons. Mousa alayhi salam koni kom Kalimullah, seli ki koz avek Allah direkteman lor later. Li dir, "Mo pa pou kapav koze zordi." Linn tro an koler. Allah inn tro, to kone ki fer Allah an koler zour la? To kone ki fer Allah an koler? To kone ki fer? Ki fer Allah an koler koumsa? Dan Koran, Allah inn dir nou. Inn dir nou sa. Linn an koler parski Allah dir, "Wa laqad saddaqa Iblisa dhannahu." Li dir, Iblis ti ena rezon pou pans koumsa lor zot. Iblis ti ena rezon pou li pans koumsa lor nou. Ki li ti panse, Iblis? Ki li pou gagn laplipar li dan lanfer. Akoz sa, Allah inn an koler. Li kone li pou bizin al bril sertin dimoun dan lanfer la. Li kone li pou bizin met zot dan lanfer. Li an koler. Parski telman li kontan insan. Ahsanul khaliq, meyer kreatir. Khalaqna min, meyer, dan meyer form. E so kreatir ki le pli parfe ki linn fer, li pou bizin zet dan lanfer la. Ena pa'nn fer namaz, lot pa'nn fer sa, lot inn komet zina, lot inn fer shirk, lot, li pou bizin zet zot laba la. Li an koler akoz sa. Enn sel profet sa ler la, ler bann dimoun al koz ar li, li dir koumsa, bann dimoun pankor gagn lokazion al koz ar li mem, li deboute, li dir, "Ana laha, ana laha, mwa mo pou al koze, mwa mo pou al koze, mwa mo travay sa, mo pou al koz ar li la." Li gagn sa kouraz la pou al koze, kouma dir la. Li ale, li al anba Allah so tronn. Fa yasjud wa yasjud, li fer sijda, fer sijda, fer sijda, fer sijda, ziska Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, "Qum ya Muhammad, sal." Li dir, "O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, deboute e demande ki to bizin." Sa ler la, bann frer, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir? So premie parol ki sot dan so labous sa ler la, li dir, "Ummati, ummati." Li dir, "Mo ummat, mo ummat." Sel dimoun ki pa'nn get limem, linn get lezot. Ziska laba osi, li get lezot, li pa get li. Si to tann so nom, to pa dir sallallahu alayhi wa sallam, to enn krap, to enn krap. Allahumma ya Rab, o Allah, donn nou lamour pou to profet, sallallahu alayhi wa sallam. O Allah, rzuqna as-salatu wassalam alayhi. Donn nou tawfik pou fer boukou daroud lor to profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. O Allah, fer nou kontan li plis, e fer nou swiv so pa, e fer nou vinn parey kouma li, fer nou leve ansam avek li zour Qiyama, e fer nou rant dan Jannat ansam avek li. Amin ya Rabbal Alamin. Wa salli Allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.